No i mamy nasz amorek. Teraz nie wiem, jak to tutaj sprawy się mają w SV-ce. Czy będziemy mieli tutaj jakiś wyskok sprężyny. Oczywiście tu musi być całkowicie rozciągnięty. Już będę przy samej końcówce, to użyję szmaty, żeby właśnie... Nie wiem, czy to tu będzie strzelało. Spokojnie, jest malutki nacisk. Ten o-ring wymienimy. Damy nowy. Teraz jest ta podkładka. I sprężyna. Ale zanim to zrobimy, to wylejemy olej. Gdy przestanie lecieć ciurkiem i będą leciały same krople, to mamy 99% oleju z amorka wypompowane. No i już w tym momencie to by było na tyle. Teraz wyjmiemy sprężynę. W niektórych modelach ma to znaczenie, gdzie jest góra, a gdzie dół. Tutaj mamy trochę rdzy, jest to już na zakresie pracy uszczelniacza. Więc 2000 albo 3000 papier i delikatnie
I widzicie? Wystarczy. Delikatnie, bez żadnego nacisku wprowadzić papier, żeby nie zrobić żadnych rys. Tu mamy jeszcze. No i tu jest strasznie. O. No i git. Jak nowy. Tu jest jeszcze jakiś dziad. No. Super. Kapa jest przeciwpyłowa, zasiedziała. Pewnie jest tak stara jak ten motocykl. A widać, że zaczyna się tutaj ruszać. Jeszcze nie chcę iść. No i poszło. Okej, widać, że uszczelniacz jest w dobrym stanie. Nie ma tutaj brudu. Sprężyna jest niezardzewiała. Tutaj wszystko ładnie wygląda. Okej. Sticker do spalenia. Zrobimy później ognisko. I cały tych zestaw tutaj jest nowy. Nazywajcie to jak chcecie. To postanowiłem, że odświeżę całe teleskopy. I przelecimy to razem. To jest to, co czeka każde stickery, które dostaję. Pozamiatane. Teraz tutaj jest śrubka. Ja już ją sobie prędzej popuściłem z pomocą. Najlepiej wepchnąć tłok do środka, złapać mocno i wtedy szybkim ruchem urwać klej, który tam jest, bo prawdopodobnie jest. No i wyszło. A co z nią jest? A, widzicie, to jest ten cały szlam z oleju. Teraz to możemy już zdjąć. Niewielka sprężynka i trzeba się jej pozbyć delikatnie, żeby nie zarysować czasami tłoka. Z jednej strony poszło. Nie warto się śpieszyć i zrobić to delikatnie. Zobaczymy, czy się uda za pierwszym razem to zakryć, bo krwawi. O, proszę.
Udało się. Tak. I podkładka, która jest jeszcze tam na dole. Strasznie sparciały jest, sztywny, ciężko się przesuwa. Leje się z tego. Tutaj jak widać ta warstwa teflonu jest już zjechana, więc bardzo dobra decyzja tutaj, żeby wymienić. Teraz tutaj kolejność. Jest taki dziad. Ten. Sprężyna. Tak. To było wszystko. I no. Co to? Okej. No, jest zjechany. Podkładka, która jest z jednej strony zaokrąglona, ona jest płaskim do krawędzi uszczelniacza, z dołu jest zaokrąglona do tego. Tak, czyli tak, tak. I teraz sam uszczelniacz, on strasznie chodzi już. No już jest. I teraz właśnie go przeciąłem na tej krawędzi. Zniszczyłem go. Jest tutaj jakiś biały zylc pomiędzy. No, zdecydowanie w dotyku ten jest jak skała, a tu czuć, że jest mięciutki, że jest guma mięciutka, a ten jest, no słychać, już jest jak skała. Teraz tak, nie pomylcie kierunek jaki był, bo jak założycie go odwrotnie, to od razu zacznie wam lać. Dobrze, jest wesoło. Tutaj przychodzi to i przychodzi taka zawleczka. Tą zawleczkę wypychamy, wtedy to nam schodzi. Wtedy wyjeżdżamy z tym całkowicie i mamy o-ring, który jest zmęczony. Przydałoby mu się trochę lubrykantu. I tutaj już nic nie ma wewnątrz. Czyli ten o-ring też wymienimy. No i tu nakładamy szmir. Niech ma. Dobrze, żeby się ślizgało. Jest. Nadmiar wycieramy. I teraz co? Następny o-ring.
Damy sobie stożek. I siedzi. Co to jest to? I o tym mówię właśnie. Że tej firmy to za bardzo nie polecam. I pak siedzi, proszę. Składamy. Nowe o-ringi, tu nowy o-ring, tu nowy o-ring. Ok, to jest gotowe do montażu. Tutaj nikt nie jest sponsorowany, nikt mnie nie sponsoruje. To jest mój własny projekt. Tutaj przychodzi threadlock. Niedużo. To przychodzi to. Tutaj nie ma znaczenia, ona jest zwinięta w ten sam sposób. To wchodzi tu. Tu wchodzi ta tuleja. I to wchodzi tutaj, pakujemy to do wewnątrz. To wystarczy. Tutaj siła 20 N w wersji K3. I to by było na tyle. 20 N. Następny pierścień. Tak, dodamy tu pierścień. On ma tutaj taki miejsce, takie gniazdo jest tam, nie wiem czy to dobrze będzie widać. To ma tam takie gniazdo i on musi w to wejść. Teraz ta podkłada. No była płaskim do góry, a zaokrąglonym w dół. Płaskim dlatego do góry, żeby mogła się w pełni zaprzeć o ten zimmering, który tutaj przyjdzie na górę. Półokrągłe idzie w dół, płaskie idzie do góry. Normalna 50 rura z płaskim tym górą. Zapiera się fajnie o tą podkładę. No i pierzemy z góry. I już weszło. 50 pasuje. Tak. Ważne jest, żeby bić po tej krawędzi tutaj. Czasami nie uderzać w tą wewnętrzną wargę, bo rozwalicie ten uszczelniacz. Tutaj jest, pod tą gumą jest metalowa wkładka, która no jest na twardość, uzyskujemy tego o-ringu i można tutaj zimmeringu, można tutaj prać po tej części. Tutaj jest gruba ścianka i wchodzi elegancko. Teraz jak będziemy nakładać ten zimmer, to jest ostra krawędź i automatycznie przetniemy tą wargę, no i możemy spodziewać się przecieków. Nie ma co żałować.
Robię tutaj tulejeczkę. Robię z przodu taki stożek. Też pojedziemy ze smarem sporo. Napisami do góry. Tak. Ok, musiałem przekonfigurować kamerę. Ok. Tu jest ładnie gładko. To wystarczy, resztę można po prostu zjechać. Teraz robimy tu, jedziemy dookoła ze smarem. Próbujemy go ręcznie zapakować, tyle co pójdzie. Teraz tu staram się to przyłożyć na środek, żeby w tą wargę nie tłuc. Dobra, sprawdzę. Powinien pokazać się taki rand tu wewnątrz na ten pierścień. Chyba jeszcze trzeba przyłożyć. Korzystam stary Zimmer i teraz mu wtłukę. O, jeśli teraz nie doszło, to jest ok. Doszło do końca. Ok. Kamera. Dobra, od tyłu tej podkładki i później ona już, jak tył wam wskoczy, wtedy wystarczy troszeczkę pomóc sobie śrubokrętem. Pamiętajcie, nie zarysować tłoka. Dajcie sobie czas na to. I pyk. I wskoczyło. Jas. Siedzi? Jest. Ok, to tą część mamy gotową. Teraz seal, ten przeciwkurzowy, widać wchodzi całkiem gładko. Bez żadnych oporów. I palcami możemy go włożyć. Dobra, w modelu K3 mamy 10W olej. Wybrałem syntetyczny. Po tym co widziałem, co ostatnio było. Dobra, nieważne. 490 ml jest na jeden fork. Czekamy na bąbelki. Teraz musimy wcisnąć fork całkowicie do środka, żeby był do końca. Jest już prawie pełno. A teraz poruszamy tłokiem 10 razy.
Już nie jest tak pełno jak było, więc można dolać. Ok, jeśli teraz wszystko dobrze poszło z planem, to musimy zmierzyć poziom oleju od góry 92 mm bez sprężyny. Jeśli jest za dużo, to odlać lub odessać. Ja tu mam taki sprzęcior do tego. Ok. Tłoczysko prosto. Na samej końcówce. I jest na samej końcówce. Więc tutaj nie będę bawił się w odsysanie 1 mm. Ok, teraz mamy tą sprężynę. Ona jest z dwóch stron taka sama. W waszym motocyklu może być inaczej. Może być z jednej strony gęściej nawinięta. No, płaska to będzie zawsze z każdej strony. Teraz musimy tłoczysko wysunąć na maksa do góry. I powoli puszczamy sprężynę. Ok. Siedzi. Teraz podkładka. Dobra, to damy ją tak, w tym zaokrąglonym w dół. Teraz tu leję. Smarujemy go olejem do forków. No i teraz trzeba będzie to wkręcić. Im bardziej go wysuniemy do góry, tym łatwiej będzie to wkręcić. Popuścić sobie preload na maksa. Jak widać, idzie całkiem lekko, bez żadnych dodatkowych narzędzi i tak powinno być. Wiadomo wtedy, że gwint jest bardzo dobrze załapany. Dociągniemy to, jak będzie już złapana tutaj w główce ramy. Wtedy dociągniemy to z odpowiednim momentem. I teraz ten niezrobiony. Spójrzcie. A tu ledwo mogę wcisnąć. Jak nie macie takiego warsztatu zajebistego, to możecie się posłużyć takimi ściągaczami, tymi stolarskimi, żeby popuścić na przykład tą śrubę. I szybkim ruchem, żeby nie obróciło się tłoczysko, zrywamy klej i robimy drugi teleskop. Jeszcze taki tip, że gdy będziecie oczyszczać rdzę z tłoczyska, to papierkiem tutaj nie w tą stronę, tylko w tą stronę. Tutaj dalsza część modyfikacji. Były srebrne, zrobiły się czarne.